Also Mama, wann s de dat héiers, ech war an der Schoul. Ech muss lo eppes maachen, well soss iergendswann ass et ze spéit. Ech muss mer dat alles erschaffen an ech schätzen dat, wat ech hunn. Konscht ze maachen, déi laang erhale bleift. Ech hunn einfach Angscht, dass et einfach eng Kéier esou fäerdeg ass. All Mënsch, deen Drogen hëlt, muss och bewosst sinn, dass du dech selwer domadder futti mëss. Ech si sou räich, kann mäi Papp huet vill Suen, Mann. Loosst mech all a Rou, Mann. Féckt Iech einfach, Mann. Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. Wëllkomm zeréck bei der Gëlle Fro, dem Nummer eent Podcast zu Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Philippe Biberich an ech sinn hei mam. Tom Bosseler, Mir sinn haut ganz frou begréissen ze dierfen den Nevlo! Gutt, gutt a selwer? Alles gutt, alles gutt. Wie bass du? Ech sinn den Nevlo, ech sinn 22 Joer al an ech man säit ongeféier dräianenhallef Joer Musek. Réischt? Jo, an ech releasen eréischt säit, jo nee, 4 Joer Musek, dräianenhalleft Joer releasen ech. Ech fannen iergendwéi, wéi mir esou a Kontakt komm sinn, hunn ech mer esou geduecht, esou, ech kennen dech net richteg hei esou zu Lëtzebuerg am Rap. Ech hu mech esou gefrot, ween ass hien? An dann hunn ech gekuckt, esou, du hues awer relativ vill Follower op Insta an esou och vill Listeners. Esou, wéi ass dat, dass du, ech fannen, du bass hei zu Lëtzebuerg net esou présent wéi aner Leit. Jo, ech weess, also ech weess net, wéi et dozou komm ass. Mee et ass einfach, an Däitschland lauschtere vill méi Leit mech. Also et ass sou, ech si sou de Lëtzebuerger, deen an Däitschland iergendeppes mécht, net hei. An dat huet sech awer esou erginn, ech hunn ni iergendeppes gemaach, dass dat esou eben mäi Wee ass. An dat dat ass dat, wat esou witzeg dorun ass bëssen. Prinz von Luxemburg. Ja, nee, ech hat schonn zu Hamburg hat ech zwee Concerten, zu Freiburg dräi Concerten. An zu Lëtzebuerg? An zu Lëtzebuerg mengen dräi am Ganzen, nee véi. 4, 4, 5. Dat heescht, du weess net, firwat dat ass? Guer keng Ahnung. Einfach déi Däitsch hu meng Musek gär. Einfach. Sou, ok, ech gouf och bësse gepusht vun esou puer däitsche Rapper, awer dass dat esou, sou eng Saach dorauser gëtt, hat ech net geduecht. An ass däi Krees méi an Däitschland oder méi hei? Also, esou meng engste Leit sinn hei. Also. Eben Louis a Figo wou hei ass an Bruce an nach puer Jungs déi lo keng Musek maachen sou jo dann eben sou vill Kollegen och an Däitschland. Ech hu jo zwee Joer zu Berlin gewunnt 6 Méint mam Bruce zesummen. Wat hues de do gemaach am Fong? Näischt. Wierklech? Hues du och dee Studium do ugefaangen? Jo jo mir sinn, boah dat ass witzeg déi Story, dass Bruce an ech mir hunn ugefaangen e Studium ze maachen Mir hunn eis ugemellt, bemol mir kruten E-Mail, Passwuert, alles, eis unzemellen do, sou wéi Uni eben. Normal, jo. Mir kommen do ran an iergendzwousch, mir hunn eis scho freck gelaach iwwer de Proff, well et war déck witzeg a mir sutzen do a mir ware sou, boah, ok, elo musse mer seriö sinn an alles. An da ware mer sou 15 Minutten in an de Bruce wéinst iergendeppes, Internet ass net richteg gaang, dann huet dat geblockt, mir konnten dee Programm net eroflueden, war de Bruce einfach sou no legit 20 Minutten, 30 Minutten, een huet säi Laptop zougemaach, hie war sou, dat do ass déck de Schäiss, ech ginn ni méi dohinner, ech maachen dat do guer net méi, sou all Mënsch sou sech fécke goen, wann den do higeet. An dann ech sou, ja ok, wann een dat net mécht, maan ech dat och net. An dann zack, ni méi an de Cours gaangen, näischt méi. An dat war sou deen éischte Mount, wou mer zu Berlin waren. Dat heescht, dir waart sou 30 Minutten am Cours? 30 Minutten am Cours an jo. Dat war eis ganz Schoulkarriär zu War awer virdrun Moti esou fir dat ze maachen? Mir war full Moti. Mir hunn jidderengem, ech sot menger Mamm, jo ech maachen dat elo esou, well ech esou meng normal Schoul hunn ech net richteg gemaach an dat war ëmmer esou e Problem natierlech esou. An dann sinn ech mat eppes komm wou Hoffnung dra stung an da sot ech, jo ech maachen dat, oh pardon, esou ech maachen dat an dann jo verkackt. A wat war dat fir e Studium? Sound Engineering. Ok. Ja, esou selwer mixen, masteren, well. Hätt jo kënnen Sënn maachen. Ma ja, mécht Sënn komplett, mee mär sinn einfach, wat dat ugeet, ware mer einfach ze stur an einfach esou, keng Ahnung, mir hu geduet, dat wär einfach an dann, ja. De Programm mol net erofgelueden. Ja, war esou Pro Tools, dat fir opzehuelen a sou, hunn dat erofgelueden an du misst esou deng E-Mail do aginn an da krus op déi E-Mail vun der Schoul esou e License Code. An dat alles ze sichen an de Bruce hien ass schonn net esou den Tech Guy an esou heiansdo E-Mails opzemaachen ass schonn ze schwéier fir hien a fir mech an dann also mir hunn eis schonn direkt déck opgereegt. Geil, geil. War déck witzeg op alle Fall. Eng geil Story. A wou waars de hei an der Schoul? Hei zu Diddeleng am LNB an ech war ee Joer am Michel Lucius. Okay. Ja. A bis wéini waars de, hues de fäerdeg gemaach? Nee, ech war just bis Troisième an der Schoul. Bis Troisième? Ja. A firwat hues de opgehal? Ech hu Musek ugefaange mat maachen an ech hunn iergendswéi esou, also déi krassten esou Evenementer déi a menger Musek geschitt sinn, waren direkt, also ech hu mol nach keng Songs released an ech hat Concert mam Bruce am am Mëllu an all Mënsch konnt den Text nëmmen duerch sou Leaks a menger Story a Bruce huet esou 30 Sekonne geleakt an dann hei do an da bemol stung ech do op där Bühn an all Mënsch war esou Nevlo, Nevlo, Nevlo. Sou ok krass, sou ech hun nach guer näischt gemaach, sou ech stinn do, all Mënsch konnt den Text, also d'Hook natierlech, well d'Hook ëmmer dat war wat mer geteased hunn, all Mënsch do ah chic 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 blablabla, sou war war krass an dann war ech sou ok ech schäiss op Schoul, ech maachen dat elo full an dann jo säitdeem maachen ech dat déi ganzen Zäit sou, einfach nëmme Musek maachen an jo ech hu keng Schoul gemaach, ech hunn bësse geschafft do an do, also Musek bezilt jo net vill. Ausser sou, ausser ebe Concert krut ech scho gutt sou. Dat heescht du waars, pardon fir d'Laachen, mee dat heescht du waars sou op Troisième an dann hues de sou ee Concert gemaach an da ass déck ofgaangen an da war deng Entscheedung sou féck. Jo, ech sot menger Mamm, ech gi lo Rapstar an for real. Nee, also net sou natierlech sou, Mama ech gi Rapstar, mee sou, sot menger Mamm sou, ja ech maache Musek, dat, dat an dat, dat ass sou dat wat ech maache wëll, well ech hat schonn iergendzwéi ëmmer sou Sou dat a mengem Kapp, sou well ech sou, keng Ahnung, einfach geflasht war vun wou ech jonk war, 50 Cent an déi alleguer an da méi al sou Future, Chief Keef, dat huet mäi Kapp bëssen sou gemaach an dann, jo, keng Ahnung, ass dat sou iergendzwéi dozou komm. A si huet dech direkt ënnerstëtzt, gell? Nee, also scho, also ech, et war méi tolerant wéi ech geduet hunn op alle Fall. Sou meng Mamm war sou, ah ok, wéi, da weis mer mol. An du war ech sou, oh, déi Saachen déi ech soen, sou meng Mamm kann dat net lauschteren. An dann sou 6 Méint war sou ëmmer sou, jo du sees du mëss dat, mee du mëss do guer näischt, ne ne ne, si wosst keen Numm, näischt. An dann, jo, iergendswann huet si awer erausfonnt wéi mäin Numm ass. Ech mengen dat war schonn, ech war eng Kéier am. Eng Kéier um rtl wéinst engem Song mam Checka, ech weess net ob der hie kennt, mee hie mécht gutt Musek, also hien ass net esou aktiv, och net esou full an deeër Déngens sou dran, awer hie mécht krass Musek an ech hat ee Song bei him beim Denis gemaach, do wou de Bruce och ëmmer higeet an iergendzwéich seng Schwëster kennt e Meedche wat beim rtl schafft, hat huet dee Song héieren an hat war sou ja sou ech wëll sou Keen Interview, mee esou wéi eng Open Mic Session, wéi wann ech elo hei sinn an de Beat leeft an ech rappen dee Song esou. An et war béis an do sot ech menger Mamm esou, hei géi dat lauschteren, 5 Auer rtl esou. An da sinn ech och heem komm an et war esou, ah oh krass an esou. An dann huet meng Mamm meng ech ab do esou richteg esou dra gekuckt, och dee schäiss Interview vu mär gesi wou ech esch virdrun gesot hunn, esou Saachen. Mee dat heescht virun Troisième oder bis Troisième waars du dunn och schonn déi Persoun déi s de elo bass, weess de, esou Jo, ech war ëmmer esou wéi ech sinn, just déi Musek ass eben esou den. Oder huet d'Musek dech esou gemaach? Nee, guer net. Ech war schonn ëmmer e bësse sou de Klon a bësse sou hahaha hei an do a sou e bësse méi op wat esou Saachen ugeet. Sou och sou wat kreativ Saachen ugeet hunn ech mech ëmmer vill fir entweder Kleeder oder Musek eben interesséiert. An dat si lo déi zwou Saachen, wou ech sou e bëssen sou, also natierlech maache keng Kleeder, ech maache meng Merch esou, mee sou Kollegen, Figo, Louis huet scho Kleeder gemaach, esou den Gigi, dee sportlech elegant huet, mécht Kleeder an ech si an déier Matière esou dran an ech interesséiere mech och esou fir Design a Saachen a wat, also net, ech si lo net de Gars, dee sech do lo iergendeng Geschicht vum, keng Ahnung, dee wou Louis Vuitton gegrënnt huet, dass deen do war an do an dat geléiert huet oder esou, dat net, mee esou fir verschidde Pieces esou an esou. Saachen interesséieren ech, hunn ech mech schonn ëmmer interesséiert an dat ass elo eben e bësse méi gi well dat esou Perso esou ech bilde jo eng Persona, Nevlo ass jo esou eng Persona, dat ass jo net, ech si jo net ëmmer Nevlo natierlech esou an dat ass ebe esou dat wat an déi Persona do drapasst, esou ebe Kleeder an och esou Duerch de Scope elo, well ech hee kennegeléiert hunn duerch de Bruce, sinn ech och bësse méi an déi Zeen esou erakomm, esou Konscht a sou. Well mäi Papp, hien huet och vill Konscht gemaach, mee ech fonnt dat ëmmer iergendwéi sou langweileg. An dann esou, mäi Papp, hien huet mech esou matgeholl a Muséeën ëmmer, wou ech kleng war. An do ass eben esou bëssen déi Saach komm, datt ech mech esou fir dat ganz Kreatiivt esou interesséieren. An dowéinster sinn ech ëmmer deen nämmlechte bliwwen, mee esou, esou wéi. Sou jo, einfach, ech war schon ëmmer sou. Wat gehéiert nach zu der Persona Nevlo? Du soos Kleeder, du soos Musek. An sou einfach. Einfach, ech weess net, et ass schwéier ze soen. Déi Fro huet mech nach keen, nach ni ee gestallt. Ech krut déi Fro nach ni gestallt, sou wat mécht dech oder wat mécht den Nevelo aus? Boah, si fro déi de Stil Musek wou ech maachen, well ech kenne keen deen a Lëtzebuerg déi Musek mécht wéi ech se maachen. Natierlech sou et ass ëmmer sou e bëssen Trap dran, bëssen Drill dran, bëssen dat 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 dran, mee sou wéi ech Musek maachen, mengen ech mécht kee se. Sou, sou wéi beim Bruce bëssen, also sou am Fong, ech wëll lo keen hei sou, also mech a Bruce sou hiewen, mee et ass sou, ech fanne Bruce huet scho säin eegene Stil, da ginn et der nach puer déi näischt mat eis ze dinn hunn, wou ech och fannen, dass se sou unique sinn, sou an dann, jo, awer soss sou. Sou ween zum Beispill fënns de nach sou chill? Ech wee, also ech wëll och lo net sou, mee wee fannen ech. Ja, Ten of Ten ass op alle Fall unique. Op alle Fall, wéi e mat allem, wéi e moved a sou, ass op alle Fall unique. Dat kann een, also dat, wann een dat matkritt, do ginn ech him e Punkt op alle Fall. Mee sou, soss, keng Ahnung. Wann s du eng nei Wunneng hei zu Lëtzebuerg oder am Ausland fonnt hues an eng Garantie fir ze loune brauchs, dann ass d'Spuerkeess de perfekte Partner fir dech. Si stellen dir sou eng Garantie zu engem niddrege Präis aus an du kriss weiderhin Zënsen op denge blockéierte Suen. Cool, da steet menger Dramwunneng jo lo näischt méi am Wee. Sixo? Also ech hu keng, ech soe sou, ech hat nach ni e Problem mat him. Ech hu mer puer Saache vun him eragekuckt a vun all deene Leit ass hien op alle Fall de freshsten an op alle Fall de coolsten an op alle Fall dee wou am beschte Musek mécht, menger Meenung no. Ech fannen och iwwer. Well An hien huet e coole Stil einfach sou wéi ze ja, ja, hien ass, hien ass sou, ja, hie kënnt op alle Fall dat eriwwer wat e rappt esou. Sou. Natierlech sou den Tony Mech schëdden, dat passt och sou, awer sou de Sixo fannen ech da vun all deene Rapper wou ech näischt ze dinn hunn dee coolsten op alle Fall sou. An Wat wäerts du. Natierlech Bandana fannt ech och cool, sou mat him hunn ech sou duerch de Bruce, ech hunn hien zweedräi mol gesinn an ni sou richteg Wuert mat him geschwat, mee natierlech dat huet mech och sou motivéiert sou lëtzebuergesch Musek ze maachen, ech mengen sou wéi bei bal all Mënsch deen nom Bandana ugefaangen huet mat rappen. Hu Bandana ass fir mech bëssen d'selwecht wéi s du, sou Mysterio. Also lo schonn nëmméi, mee effektiv en avance war mir sou, jo guer kee Plang wou den Nevelo ass, guer kee Plang. Sou och wann s de däin Insta kucks, da sou du léiers net wierklech eppes iwwer dech, du méchs sou deng Fotoen do an. Jo ech maache just, jo dat ass net sou wéi Bruce, Bruce mécht sou dat dat sou, dat ass méi sou entertaining eng sou selwer heen als Brand, mee bei mär ass alles ass Brand. An ech sinn just sou d'Verkierperung dovun an sou dowéinster posten ech nëmme Fotoen. Ech hunn zum Beispill nach ni eng Story gemaach wou ech oh haut um 18 Auer kënnt de Song eraus na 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 well ech dat guer net sou hei am Interview jo well ech dat och gären hunn sou verschidde Froen ze beäntweren mee sou selwer op Instagram sinn ech net de Gars wou da seet dat dat sou oder dat hunn ech erlieft oder dat sou. Do sinn ech guer net esou dran. Esou, wa mir hei matenee schwätzen, oder ech hat jo bei Shapes en Interview an dann eben an Däitschland, dann mécht mer dat Spaass. Awer esou um Internet sinn ech net dee wou wierklech Saache vu sech präis gëtt. Weess de mat wéim ech et grad e bësse vergläiche vun Däitschrapper, groussen Däitschrapper? Ween? Wëlls de roden? Ech weess net. Ech fannen Ufo e bëssen. Ja, Ufo, ja. Weess de, well hien ass och esou iwwer, iwwer low-key, sou hien deelt guer, hie gëtt guer näischt präis. Hie mécht, bon hie mécht nach méi krass, just einfach seng Musek a seng Fashion, mee et geet esou bëssen vun, dat géif ech esou bei dir, ouni datt ech dech elo kennen, mee esou als Idol einfach astufen, weess de. Esou vum Däitsche muss ech op alle Fall soen, dass Ufo mengt ech dat meescht, also esou natierlech hien ass elo net mäin Idol oder hien ass eng Persoun wou ech eropkucken a wou ech soe kann esou alles wat hie gemaach huet ass Mega sou sou e Wéi wéi hien ze hunn muss een als éischt emol sou hikréien an alles mee sou dass also vun den däitsche safe dee krassten an och vun deenen sou OGs sou wéi Bushido a sou lo jo net méi sou also et ass jo all Mënsch seng Hisiicht sou op een mee bon ech fonnt dat bësse wack natierlech. Hien huet verkackt einfach. Hien ass jo full 6 9 gaang. Full gesneacht an hei Polizeischutz, do Polizei. An enger, an zwee Sätz erkläert. Also hie war esou mat Abu Chaka esou ënner enger Decken an dann huet se einfach wierklech. wéi nach Komplett geswitcht einfach. Geswitcht a gesnitcht an wunnt elo iergendwou an Dubai esou, well hien Ah sech wierklech, an ass dat Däitschland net méi Ja, dierf ja, blicken ja. Okay, loossen. krass. Ka, dat ass wierklech, dat ass crazy wat hie gemaach huet. An och esou Interviews ginn, wou hie sou do sutz an sou gekrasch huet an sou, ja, ne, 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 an sou. Sou Spiegel Online, weess Also esou. A wär sou. dat soss an de Prisong gaang oder wéi? Keng Ahnung, dat, ech hu mech mol net méi, well ech guer net wollt, ech war sou, putain, hien huet komplett verkackt einfach. An hie war och net sou, sou zum Beispill sou, ech weess elo net wéi al där sidd, wéi al sidd Dir? 26. Maja, sou Bushido war bë scho méi är Generatioun wéi elo meng, dowéinst Wéi al bass du? 22. Sou, sou wat hunn ech am Däitsche gelauschert? Also ech hunn Guer keng als Ahnung. Ka als Jugendlechen sou hunn ech iwwer vill Bushido a Sido gelauschtert. Ja, ja, jo, am Fong ech och. De Sonnenbank Flavor war dat éischt wat ech gelauschtert hu vu Bushido. Mee bon, esou wat OGs ugeet mengen ech schonn dass Ufo dee krassen ass. A Luciano fannt ech och staark. Jo Luciano fannt ech och, mir hunn nach virdrun driwwer geschwat. Du hues elo anescht gesot, also wat hie lo mécht, déi. Ech soe Luciano, hie seet Luciano. Ech soen och Luciano. Keng Ahnung wéi een et seet, ass scheißegal. Luciano, Luciano. Mee bon, hien ass jo och dee krassten, also 6,5 Mio. Ja, ja, dat ass déck krass, also fir Däitschland ass dat wierklech verréckt. Ja. Sou, mee den däitsche Marché gëtt ëmmer méi, dat ass wierklech crazy wat do fir esou, ech ech hu sou, ech kenne Leit déi hu sou 2.000 Instagram Followers an dann hunn se awer sou 200.000 monthly listeners an si maache sou 2 K de Mount mat Streams, also Suen, 2 K de Mount mat Streams an si liewen dovun a kee Mënsch kennt si, einfach just de Song. Ja. Ech fannen awer grad, vläicht kanns du mer nach herno puer Leit soen, déi déi ech soll mer ulauschteren, well am Moment fannen ech nëmmen Luciano Luciano, sou Mako, Pashanim, Simba, sou déi New Wave interessant a soss fannen ech alles e bësse langweileg grad. Jo, villäit, ech weess jo och net wat fir e Stil vum, mee dat ass alles sou e bëssen dat nämmlecht. Sou Pashanim ass scho e bësse méi wat sou Trap ugeet schonn méi dran wéi déi aner alleguer, mee et ass alles bësse sou dat melancholesch. Jo, jo. Mee soss gëtt et nach sou, wéi wierklech krass ass, wou ech sou soen, hien ass de krasste lo an Däitschland, ass Nisi. Kennt der Nisi? Kennt der Lucio vu Berlin? Ma dat ass sou säin Homie. An hien ass crazy. Hie, oh, seng Parts si gestéiert. Ass Lucio 101 oder wat? Ja, ja. Sou zum Beispill hie fannen ech net staark, well dat ass sou, dat ass ze, also ok, meng Musek ass och net déifgrënneg, mee seng ass och net déifgrënneg an dann huet hien och ëmmer deen nämmlechte Flow, dat ass ëmmer ne, ne, ne. Mee bon, hien huet domadder seng Sue gemaach an hie mécht seng Suen domadder, dowéinst schéngt et jo ze klappen, mee dat ass sou. Näischt wou ech mer elo soen, ech gi mer dat, mee Nisi ass staark, dann ween ass och nach staark, sou Fergie, kennt der Fergie? Fergie ass staark, ganz staark. Fergie amerikanesch? Nee nee, Dingens Fergie 5 3, dat ass och, Bruce an ech sinn gutt mat him an heen ass heen ass mam Young Horn, mam Julian ëmmer ënnerwee. An esou, hie war mat Du sidd Johnny der gutt 5. vernetzt, gell, mat deene Leit? Ja, ja, si, si kennen, ma dat ass duerch Fergie, wou mer all, si waren hei a Lëtzebuerg Ja. op engem Concert, Young Horn hat e Concert an Ja. ech sou, déi Zäit war ech sou gutt mat engem Meedche wat dohinner wollt op dee Concert, ech hunn dat dohinner gefouert. Wéi gutt? Sou, nee, dat war, nee, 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 sou, dat war einfach sou ganz normal Frëndschaft an ech hunn dat dohinner gefouert an hie war do. Also säi Bus stung do an ech gi laanscht de Bus an Jang Hone kënnt eraus an hien huet geduet esou ech wär iergend e Gars wou do an der Rei géing stoen an hie kënnt bei mech an hie schwätzt mat mär an ech sou, Bass du net dee Gars wou hei optrëtt? An hie sou, Ja. An hie sou, Wéi wosst du net? Ech sou, Nee. Hie sou, Ah ma dann huel 3 Kollegen haut den Owend mat, kënns esou, du hues Guestlist alles sou déck witzeg sou, du stees hei an du hues mech net kannt, dann kriss och kanns op de Concert kommen. Ech sou, Vas-y, bet. Ech hunn 3 Kollege geruff, mir sinn dohinner gaangen an dann hu mer sou de ganzen Dag nach mat hinne gesquat, sou virdrun a virun der Show an dann dono an dann sot eben, do war de Völgi och dobäi, an do war hie sou, komm op Berlin, komm mir squatte blablabla an da si mer ëmmer op Berlin gaangen an dann huet sech dat sou erginn, datt ech säi klenge Brudder kennegeléiert hunn, mat him déck gutt sinn an op all déi Partye gaange sinn, alles do, do an dat, esou ass déi Déngens entstanen an de Bruce war eben ëmmer dobäi, well mär jo zesumme gewunnt hunn an alles sou zesumme gemaach. Esou hu mir si kennegeléiert, einfach esou random einfach. Okay. So. Dat heescht, dat war während der Zäit, wou der zu Berlin waart? Oder ass dat entstanden? Nee, nee, scho virdrun. Dat scho Dat war 2019, mengen ech. Wou, okay. Ja, scho 4 Joer. A wat hutt der déi ganzen Zäit zu Berlin gemaach? Musek an, ja, sou Saachen, wou ee warscheinlech net soll op Kamera soen. Mee ja, sou Musek op alle Fall. Awer net vill, fir déi Zäit wou mer do haten hu mer wierklech net vill gemaach, wierklech gepennt an wierklech sou och einfach. Domm sou Zäit verschwent halt. Wat hutt der dann wierklech de ganzen Dag gemaach? Hutt der gezockt oder wat? Näischt, mir hunn net gezockt, mir haten legit, dat war sou Hess bei eis gell, mir hate mol kee Router bei eis. Dat heescht alles mat Internet war, hate mer sou eng Sim-Kaart wou sou 200 Gigabyte drop waren an well mär eben, mär waren net do ugemellt a kee vun eis hat en däitscht Bankkonto an da kanns de dann do an Däitschland keng Handyverträg, näischt huelen. An da mir waren déi ganz Zäit do, mir konnte mol net zocken, weess de, du hues 15, gefillt 15 Minutte Call of Duty gespillt, online war däin Internet scho fäerdeg. An dat heescht, mir hunn einfach guer näischt gemaach, mir waren de ganzen Dag dobaussen, gekifft, näischt, einfach näischt gemaach. Am Park déi ganzen Zäit, keng Ahnung, eng Béier op der Säit do, gesquallt, de ganzen Dag am Park, iesse gaangen, dat war wierklech sou näischt einfach. An dat bal zwee Joer laang? Jo. Also Mama, wann s de dat héiers. Ech war an der Schoul, ech hunn déi Saachen all gemaach. Jo, jo, dat ass witzeg. A wat hues de an där Zäit geléiert? Boah, vill. Gan, also ganz vill. Ech hu ganz, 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 ganz vill Leit kennegeléiert. Also esou och vill méi wéi hei, well hei dat eenzegt wat ech maachen ass for real just zocken an mat menge 6 Kollegen dobaussen sinn an einfach op enger Bänk squatten oder doheem squatten a mir maache Musek oder mir maachen iergendeppes. Mee do, ech war déi ganz Zäit ënnerwee, ech war Partys, ech war do op engem Store Opening an natierlech kennt een, léiert een da vill Leit kennen an och well ebe mär jo Artists sinn a mär ëmmer esou och de Leit introduced goufen. Zum Beispill och wa mär elo iergendzwousch hinner komm sinn, war et ëmmer, ah das ist Nevlo, das ist Bruce, Musik blablabla an dann do Leit geschwat, ah wéi ass et a Lëtzebuerg blablabla an dat huet mech och vill esou wat esou Menschenkenntnis ass, huet dat mech vill geléiert, sou ween, also net esou an deem Sënn esou, ah ech hu lo vill Schlaange kennegeléiert, ech muss oppassen wat ech maachen, mee esou einfach Mënschen am Allgemenge vill méi kennegeléiert, well et och esou, also du trëffs halt op vill verschidde Mënschen, du trëffs op en anere Gars wou Musek mécht, mee hie spillt Gittar an hien ass Rocker oder esou an dann léiers de e Grafikdesigner kennen deen dann do ass oder du léiers e Model kennen an esou an dat ass eebe sou fir kreativ Saachen extrem sou staark an extrem, well ech war déi ganzen Zäit eben an engem Environnement wou sou Leit waren déi Saache gemaach hunn an dat huet mech dann eben och sou motivéiert wann ech hei sinn, ech sou dowéinst sinn ech eben soss mat sou puer Leit, well ech kann net méi mat Leit sinn déi näischt maachen. Sou, dat mécht mech verréckt. Sou. Du hues dat zwee Joer laang gemaach. Ja, sou zwee Joer laang full gemaach. An dann elo, wann ech hei sinn an iergendee kënnt an ech froe sou, jo, wat hues gemaach? Hues de, oh Bro, guer näischt, hunn de ganzen Dag gekifft, gespillt, Vläicht ass dat och just an där Phas. Jo, ech hoffe fir, also ech, sou, ech ho, ech gënne jidderengem säin Hug a jidderengem sou soll dat kréien, wat e sech wënscht. Mee sou, ech hunn elo, meng ech, an deene leschten, bei mär ass et mol nach net esou laang, datt et Klick gemaach huet. Ech si sou, ech menge säit esou 3, 4 Méint esou richteg esou, ok, ech muss elo eppes maachen, well soss iergendswann ass et ze spéit. Bon, ech hunn eréischt 22 Joer. A wat konkret muss de man? Einfach droppen, Musek maachen, mech sou méi sou dat ze gesi wéi e Business, well ech sinn nach ëmmer sou an deem Déngens, ech maan dat fir Spaass, awer ech gesi, ech hu schonn alles gesinn an der Industrie, ech hat schonn Museklabels wou Offere gemaach hunn, dat gemaach hunn, dat gemaach hunn, do wéi dat ass e ganze gemanagten, Sou, ech war bei engem Tourstopp dobäi, wéi dat ass dohinner ze kommen, du gëss accueilléiert hei an dat, dat hunn ech jo alles scho materlieft an ech hunn dat awer ni esou richteg esou als, elo kucken ech dat méi un an ech soen, dat ass schonn e Blessing, dass de Bruce an ech dat alles erlief, erliewe konnten an deene puer Joer wou mer dat maachen. Sou, ok, natierlech ginn et esou Leit, déi releasen ee Song an déi sinn, déi si Stars. Sou, sou dat wäert warscheinlech bei eis net de Fall sinn. An ech si frou och engersäits doriwwer, datt ech net de Gars sinn, ech sti moies op an ech hu bemol eng Ufro vu 4 Milliounen an ech hu sou e ganzt Team, wou seet, du méchs elo dat an dat a mir kënne richteg vill Bales mat där maachen, well ech weess, ech sinn de Gars, wann ech déi Bales um Kont hunn, da sinn ech, ech hu 5 Aueren um Aarm, ech lafe mat esou Stacks Suen ronderëm an ech ginn da iergendzwousch gebeinst oder esou. Esou doranner sinn ech frou, dass ech warscheinlech dee Wee maachen, esou ech muss mer dat alles erschaffen an ech schätzen dat, wat ech hunn. Esou, an dat ass elo méi déi lescht puer Méint a mäi Kapp komm, esou well ech och méi esou Zäit mat mir selwer verbruet hunn. An ech och sou reflektéiert hunn. An zum Beispill zu Berlin war mer alles schäisegal. Mir hunn e ganzen Dag gesquat, bon, muer ass en neien Dag, weess, ech kann do déi Saache maachen, wou ech gëschter net gemaach hunn. An dat ass net esou. An mer, esou all Mënsch, dee weess, dee esou e bëssen op sengen eegene Bee steet an aus senger eegener Kraaft eppes wëll kreéieren, weess, dass et muer net duergeet. Du muss haut ufänken, weess de. Esou, natierlech, et gi Saache wou méi laang Zäit brauchen, mee du muss ufänken direkt. An dat ass esou elo a mäi Kapp komm. Dowéinst, ech hunn ech elo déi Merch gemaach. Ech hunn e ganzt Tape opgeholl, erëm 13 Lidder. Ech hunn nach, mengen ech, 50 Lidder esou am Gepäck, wou ech kéint direkt droppen, wou ech mer soen, ok, déi si gutt genuch fir ze droppen. An jo, alles esou e bësse méi, ech, esou Bruce an ech, mir ware bësse méi esou Distanz erëm, war, well mer och e bësse esou Streidereien haten. An elo erëm mam Bruce, hien huet mech och erëm motivéiert, well hie erëm, hien ass eben dee méi ale vun eis an hie gëtt mer vill esou, Sou kleng einfach sou wou e mech sou dréckt sou ja maach mol dat oder maach mol dat oder maach mol dat an dat motivéiert mech erëm an dat huet mech elo erëm sou zum Iwwerleeë bruet. Ass hie sou grousse Brudder bëss fir dech? Ja ja schonn. So Tom, ech war gëschter mat mengem Hond, dem Bello, beim Déierendokter, well hie war krank an ech si mega frou dat ech déi Assurance bei AXA gemaach hu fir d'Hënn a fir d'Kazen, well soss wär dat mega deier ginn. Déi gutt, dat ass interessant, well ech hu selwer eng Kaz, d'Micky, an déi muss och ultra oft bei de Veterinär. Wou kann ech mech do informéiere fir vun AXA déi Assurance do? Ma du kanns einfach op de Link ënnert dësem Video klicken, da kënns de direkt op hir Websäit. Ok, nice. Bass du am Fong méi sou deen Extrovertéierten an hee sou méi introvertéiert? Dat ass guer net, guer net sou. Mengt ee sou. De Bruce an ech, egal wou mer higinn, dat ass ëmmer d'selwecht, mir halen ëmmer de Mond an sou, weess de, wann et net sou, wann et ëm eis als de Bruce an de Bo geet, sou ass et, weess ech sinn net hei an ech erziel, ja, sou, keng Ahnung, sou, ech weess net, mäi Papp huet kee Fussball mat mär gespillt, wou ech 7 war, weess de, sou oder sou, dat si sou Saachen, wou ech nimools géing mech ëffnen oder sou wat, mee sou alles wat iwwer Nevelo geet, meng Musek, meng Ziler, dat do sinn ech, do schwätzen ech gären driwwer, mee sou. Alles wat am Hannergrond ass, sou geet jo natierlech net all Mënsch eppes un a sou an dowéinster sinn ech do. Also ech géing soen, ech perséinlech als Bo, ech de Bo, sinn introvertéiert an ech als Nevlo, meng Persoun, sinn ech extrovertéiert. Sou. Fair enough. Sou an ech probéieren och, et ass och ëmmer esou, ech probéiere sou déi zwee ze ënnerscheeden. Et ass bësse sou wéi, keng Anung, wéi sou Two-Face. Ech sinn eng Kéier sinn ech do, weess ech, elo muss ech den Nevelo sinn an ech muss déi Zeen esou maachen. An esou bei verschiddenen Dénger muss ech awer och de Bo sinn. Zum Beispill wéi mat Ëmgang mat esou Mënschen, wou mär no stinn. Weess de, do kann ech jo, do kann ech jo net den Nevelo sinn. Oder de Bruce kann net de Bruce sinn. Do si mer nach ëmmer der Mamma hire Jong an dem Pappa hirem Jong an esou, dat ass normal. So. Also menger Meenung no, een dee wou dat do doheem mécht, deen deen ass jo net normal, dee kanns jo net heem goen a soen, jo ech sinn den Nevelo, so hey jo, keng Ahnung, also menger Meenung ass dat emol esou. Mengt ass gutt, dass de mat 22 sou ass, gell, scho sou verstan hues, sou Kënschtlerfigur a Privatpersoun, ass gutt. Dowéinst ass, ech hu jo och esou privat Insta. Wou sou full privat, do hunn ech sou meng, sou d'Mamm vu menger Frëndin ass drop an sou, weess de, sou do posten ech sou Fotoe wéi ech an d'Vakanz ginn. Also ja, for real, esou Fotoe, weess de, sou mat menger Frëndin. An dann, ja, sou, ech probéieren dat wierklech sou vill wéi méiglech ëmmer, well och sou, keng Ahnung, een dee sou Full seet, jo ech si lo esou, a mengem Fall, ech sinn den Nevelo, esou, bo ass, do war ech, keng Ahnung, et gi och Leit déi verstoppe sech hannert hirer esou Internetpersonalitéit. Zum Beispill esou, wär ech elo, bescht Beispill, wär ech elo den Tënaptun an iergendee géing mer esou Saachen an d'Kommentarer schreiwen, Mä ech wär net de Gars doheem an ech géing kräischen, well esou Pigeon, natierlech maache mech Saache rosen an ech äussere mech zu Saachen an ech si sou, mee ech, nimools géing ech sou eppes mal maachen, well si schwätze fir mech géint den Nevelo, si wëssen net ween déi aner Persoun hannendrun ass. Natierlech ass et schwéier, wann s de esou eng, schonn eng Persoun bass, déi liicht ugegraff gëtt, weess de. Mee elo am Tun sengem Beispill, et gëtt jo awer déi zwou, déi zwou Persoune gi jo am Fong ugegraff. bei deene Saachen, déi géint hie gesot ginn. Ja. Also dat ass net dat. Dat ass wouer. Mee esou, bon, keng Ahnung, hätt ech elo esou eng ja, Nues oder ech hätt, weess de, eng, keng Ahnung, ech soe elo net. Deng Musek ass schäiss, da, dann ass den Nevelo ugegraff. Ja, ja, dann ech als Nevelo sinn dann a mengem Kapp esou, Putain, dee Pigeon, hie seet, dass meng Musek schäiss ass, mee ech ging mech als Bo nimools ugegraff gefillt. Mee kuck, an deem Fall, wou mer grad schwätzen, ass awer och schwéier, well stell der vir, du hues iergendeng Insecurity An du wëlls awer deng Musek weisen, Ja, weess ja, de? ja, ech versti Da schon. bass de am Dilemma. Ja, ja, voilà. For real. Ja. Sou wäit hunn ech nach ni iwwerleet. Dat war. Mee bon, dat ass och gutt, wann s de gesot, wa jiddereen da seet, deng Musek ass schäiss, weess de, dann ass se vläicht och schäiss. Ja, mee ech mengen, ech krut jo och schonn oft, wéi oft hunn ech Songs gewise Kollegen a si ware sou, Bro, dat ass wierklech Ass, dat do. Da sinn ech sou, ok. Mee natierlech, ech hunn och ëmmer déi sou Leit, wou ech meng Meenung huelen a wou net, wou et mer schäisegal ass. A wann dee mer seet sou, ja, dat do war net gutt, da sinn ech sou, ok. Sou, ja. A wat wäers du ginn, wann s du net deng Schoul ofgebrach häss? Also deng Schoul Also wat ech mer sou kéint virstellen als sou. Alles gutt. Wat ech mer kéint virstellen, wat ech sou gi wär, wann. Och Fierschter. Fierschter, huet dat ee gesot? Wie sot dat? Ah, hie gëtt Fierschter. Ah, ouais, staark, okay. Nee. Also hie gëtt wierklech Fierschter, gell? Ah, hie gëtt Fierschter. Ah, okay, staark. Ass hien och an där Ackerbauschoul? Ja, hien ass dee Gar herno mam Schäferhond, weess de, sou, Dat ass krass. deen am Jeep Fierschter wär e krasse Beruff, wann ech éierlech sinn. Ja. Mee sou, wann ech sou nodenken. Wéi, mee du muss jo schonn eppes am Kapp gehat hunn, sou mat. Nee, ech war ni esou, ech war ëmmer esou, ok, ech hu PS an SN gemaach, also alles wat esou paramédical ass, esou Bio an esou eppes ass. Mee. Infirmier. Dokter. Nee, Infirmier, esou ech, wann iergendeen esou bei Sprëtzen oder esou, boah, komplett, komplett, mee esou, boah, wahrscheinlech, ech weess et net, géing ech esou. Mech krass druleeën esou wat fir dru ginn esou wat fir Beruff ech wierklech krass fannen ass Architekt am Fong. Dat heescht och esou bësse Konscht am Fong, esou mat Bësse kreativ, ja esou Kreativitéit. Ja esou Architekt oder iergend esou eppes wann ech Haaptsaach bauen. Ja. Ja gutt. Ja mir si jo all Architekte schonn mee ja esou schwéier dat war eng gutt Fro mee bon ech hu mer nach ni esou esou mee bon als Kand wollt ech ëmmer Ech ëmmer Pompjee ginn an Douanier. Well mäi Monni war ëmmer, also mäi Monni ass Douanier, hien ass, an dat wou ech esou 8, 9 war hunn ech dat ëmmer krass fonnt. Ëmmer um Flughafen, wann ech esou mat menger Mamm zeréckkomm si vun iergendenger Destinatioun oder esou, stung een do a senger Uniform, ech fonnt dat ëmmer déck krass. Sou, mee bon, elo géing ech elo Douanier ginn, da géing ech den nämmlechte Move maache wéi Bushido wahrscheinlech. Ja, keng Ahnung, war eng gutt Fro op alle Fall. An dir hutt dann, du waars zwee Joer zu Berlin, ja, an dir hutt awer just 6 Méint zesumme gewunnt? Ja, Bruce ass dono bei Kolleeg vun eis geplënnert, well déi Wunneng wou mär dra waren als éischt war sou ausserhalb, ausserhalb zu Spandau. An ok, mir haten een Auto, bon wann, weess de sou heiansdo, Bruce huet mer den Auto geléint, ech sinn dann iergendzwousch higaangen, da wann hie sech beweege wollt, misst hien U-Bahn huelen a vun do wou mär waren, oh. Looss sinn, gell. Sou, S-Bahn war, déi schnellsten S-Bahn war S9, also fir do wou mer ëmmer missten higoen, war ëmmer Mitte, dat heescht sou Alexanderplatz, Hackescher Markt an déi Zeen esou, oder bis op Wedding huet ëmmer minimum 40 Minutte gebraucht. An dann war dat, an dann de Bruce hat eben déi Méiglechkeet, konnten dann an eng aner Wunneng ze goen an dann, jo. Säit Dir einfach eleng gelooss? Jo. Nee, ech war ni alleng. Ech mengen, do an deem Haus waren ni manner wéi 3 Persounen oder zwee Leit. War et en Haus? Also, nee, keen Haus, also ah, okay. am, am Apart. Et war den éischte, also um éischte Stack, esou Rez-de-chaussée, awer esou e bëssen erop. Esou. An et waren ëmmer, et war ëmmer full house. Mir hunn zu 6, 7 op esou 3 op der Couche esou, een op engem Héichbett gepennt, zu 4 am Bett, esou alles voll mat Knascht an esou, boah, mir si sou Pigeon einfach fir dat. Also ech schwiere fir ech mé oh looss sinn. Also sou Hess wéi mir do gelieft hunn, natierlech weess de sou mir haten Buff, dat ass elo net déi Hess wou ech mengen, sou mir haten Iessen, mir haten nach ëmmer déi Zeen alleguerten esou, mee et war esou Waarmt Waasser ass entweder 100 Grad gaangen oder 0 Grad. Dat heescht, du hues do kal geduscht oder waarm geduscht an dat esou Zeenen an keng richteg Dusch, esou déck, et war einfach boah. Dann hat der esou e Botzplang ëmmer, gell? Guer net. Mir haten, mir haten, mir haten de Bruce, mir haten de Bruce, deen am No, No Nut November, soen ech, No Drug November net gekifft huet, um 10 Auer moies opgestan ass, emol eng Stonn Filmer gemaach huet, wéi gesäit Däitschland erëm aus, awer selwer näischt gemaach huet. An ech war ëmmer deen, ech hu mech net opgereegt, mee ech hunn och ni eppes gemaach. An ëmmer déi Leit, déi komm sinn, deenen hunn ech ëmmer d'Schold ginn. Ja, maach mol däin Dreck ewech an et war mäin. Esou, an dat war Chaos einfach. Et war einfach, mir haten, also du kanns der dat esou virstellen, du muss der virstellen einfach, mir haten e Canapé, wou méi grouss war wéi de Balcon um Balcon. Ok, deen do 6 Méint stung an drop gereent huet alles an mat Plastikstill ënnendrënner. Ma dat war eise Balcon. An giffs de soen dat dat déi zwee Joer Zäitverschwendung war oder dass de méi häss kéinten, du häss kéinte méi man? Ech hätt kéinte méi maachen, mee esou, bah, déi zwee Joer waren awer esou, war gutt dass et esou war, well iergendzwéi ech, also bon, wann s de esou, wéi soll ech soen, wann s de esou abergläubesch bass an alles esou, ass dat jo esou, sou sou Leit jo Schicksal an alles an ech mengen sou wann se wann ech no déier Richtung ginn mengen ech misst dat sou sinn dass mer dass mer verschidde Saache léieren a verschidde Saache sou einfach gesinn wéi et ass einfach sou ze liewen an ze Saachen ze maachen an dat ass dat wat sou ech fannen déi Saachen all witzeg also dat ass keng Déngens wou ech mer sou soen natierlech soe mer sou Hätt kéinte besser sinn, mee ech sinn, ech laachen iwwert esou Saachen. Et ass elo net, wou ech mer soen, oh, verschwenten Zäit, zwee Joer guer näischt gemaach, esou ass dat egal. Esou déi zwee Joer war witzeg. Ech menge mir hu méi oft gelaacht, wéi datt mer iergendeppes aneres gemaach hunn. Dowéinster fannen ech, ass dat keng esou verschwenten Zäit. Weess de, wat Opportunitätskosten sinn? Hues de dee Begrëff schonn eng Kéier héieren? Dat ass quasi esou déi Käschten, déi entstinn doduerch, datt s de eppes méchs, kanns de all déi aner Saachen net maachen. Weess de? An dat ass bei mir grad einfach a mengem perséinlechen oder beruffleche Liewe grad esou, wat mir e bëssen Angscht mécht, ass, du entscheeds dech fir ee Wee oder fir eng Decisioun, doduerch automatesch schléissen sech XYZ aus. An ech si grad esou, okay, treffen ech déi richteg Entscheedung, weess de, fir beschtméiglech virunzekommen, well ech weess, okay, doduerch, weess de, soe mer, ech maache elo en Job an dann doduerch kann ech en aneren Job jo logescherweis net maachen. An esou déi Zäit, déi ech hunn, schätzen ech grad mega valuable, esou fir eben de Maximum erauszehuelen. Dat ass natierlech elo an deem doe Kontext e bëssen. Nee, ech weess, wat s de mengs, mee ech hunn dat, ech kucken dat guer net esou. Ech mengen, ech hunn nach ni a mengem Liewen iergend esou eppes gekuckt, ausser am der Schoul, datt ech mer esou gesot hunn, okay, ech kann dat, dat, dat net maachen, well ech vläit kee Premièresdiplom hunn. Mee ech sinn net de Gars, dee wou ech elo soen, ech maache elo Musek, ech hunn dat gemaach an ech kann net an 3 Joer, keng Ahnung, bemol Biller molen an ech kann do dann Erfolleg, also ech weess elo net a wat fir engem genaue Spektrum s de dat gemengt hues. Genau, et ass eben net esou en futur gekuckt, mee en passé gekuckt. Also doduerch, dass de haut zum Beispill zocks, kanns de haut net 10 nei Lidder ophuelen. Jo, jo, natierlech, boah, vill Saachen, ech mengen dann An dat mécht mir safe, 100 pro. Sou am Alldag net Angscht, mee ech si sou, okay, Ech probéieren meng Zäit esou sënnvoll wéi méiglech ze notzen, no beschtem Gewëssen natierlech, weess ech kéint bestëmmt 10.000 Saache man déi besser sinn, mee well ech net besser weess, man ech halt dat wat ech mengen. Jo, jo, ech mengen dat ass bei jidderengem esou de Fall, ne? Mee esou kucken ech dat guer net. Ech mengen dowéinster hunn ech wahrscheinlech doranner kee Problem. Mee elo wéi s de zum Beispill elo säit 3, 4 Méint iwwer Musek, weess elo méi Gas ginn, weess dat Ganzt wéi Business gesinn, dat ass jo e bëssen an déi Richtung Iwwerluegung, Jo, schonn, natierlech. Ech probéieren Ech probéieren awer elo alles wat ech maache bësse méi sou mat Kapp ze maachen, well gleef mer jiddereen dee mech kennt, näischt wat ech gemaach hunn ass mat Kapp, näischt. Dee Moment huet et da wahrscheinlech gepasst, datt et da gutt gelaf ass. Verschidde Saache sinn natierlech och net sou da gelaf wéi ech se wollt, mee sou verschidde Saache si wierklech gutt gelaf, verschidde Saache, jo an do ass dann ebe, et war ni iwwerluet, et war wahrscheinlech ëmmer hunn ech bëssen dat Gefill esou wat gutt fir an deem Moment ass, esou instinktiv. Mee esou elo déi déi lescht puer Méint ass et natierlech esou, datt ech mer esou méi Gedanke maachen. Zum elo zum Beispill op deem Tape wou ech elo droppe sinn esou zwou Mus also net Museksrichtungen, ech maache jo Hip Hop an ech rappen an dat ass jo meng Zeen, mee esou zwee Stiler esou vertrueden a soss war et einfach ëmmer Esou e Song, esou e Song, esou e Song, esou e Song. An natierlech, well ech de ech den Evelo sinn, esou rappen ech ëmmer iwwer déi nämmlecht Saachen. Also esou, et huet ëmmer iergendzwéich e Fuedem, well et ëmmer dat selwecht ass. Et ass esou, ech géing elo léieren, wann ech géing soen, ech sinn Lyriker an ech maachen ëmmer en neie Song, esou rappen iwwer esou krass Saachen. Dat ass guer net esou. Weess de, bei mär ass wierklech dat, wat zielt, ass esou, esou wéi et sech unhéiert an Eben esou dat wat ech eriwwer bréngen. Mee soss elo probéieren ech einfach just meng Moves méi geplangt ze maachen. Meng Musek ass nach ëmmer chaotesch, well ech eben esou e Gars sinn. Bei mär alles am Liewen ass spontan an net iwwerluet an esou dat spigelt sech och erëm, ausser dass ech elo méi esou sinn, ok ech probéiere elo Merch ze maachen, esou dat Konzept e bësse esou ze halen, dann ech droppen dann esou e Mixtape oder. EP, Album, egal, an dat huet da bëssen esou, et kléngt alles d'selwecht. Alles, jiddereen, also zum Beispill den Nibo, hie mécht bei mär alleguerte meng Beats. Ech hu lo och op deem Projet hunn ech puer Saachen, déi natierlech net vun him sinn, well et vill Lidder sinn, well hien ass och elo zu Wien, ech sinn hei, dat heescht mär kënnen net déi ganzen Zäiten ophuelen, mee et ass, kléngt alles bëssen d'selwecht an et ass sou Plug an déi Richtung, Plug an esou Flint Beats, Detroit Beats, also alles wat esou bësse méi schnell ass. Also Plug ass net esou schnell, mee op déi, dat kléngt, also esou einfach fir et méi einfach ze soen, kléngt alles bëssen dat selwecht. Okay. An dowéinst awer fannen ech ass et méi esou iwwerluet wéi dat alles wat ech virdrunner gemaach hunn. Natierlech ass et esou nach esou krass iwwerluet ass et jo net, mee ech probéiere mech méi ëmmer méi esou an déi Saach do dran ze maachen. Yeah. Och elo natierlech schwätze mam Louis vill iwwer meng Musek, ech schwätze mam Figo vill iwwer meng Musek an ech froe si och vill Saachen, well si dat jo och aneschtes kënne kucken, well si jo zum Beispill, si maache jo, si hu jo guer näischt mat Musek um Hutt, si lauschtere se just a si kënne mer soen, jo okay, dat do kann ee lauschteren, dat do net. Mam Bruce schwätzen ech iwwer ganz aner Saachen, sou wat Musek elo betrëfft, well dat si jo ëmmer sou, ech brauch jo déi neutral Meenung vun engem, dee wierklech keng Anung vu Musek huet a sech Musek nëmme ranzitt, well e Musek gär huet a sech seet, okay Bro, dat do ass catchy, dat do ass gutt, dat géing ech mer sou ulauschteren, dat ass béis. An dann, well et ka jo och sinn, datt ech engem dat weisen an hie seet mer, Wow, dat ass en Hit. An da ginn ech bei de Bruce an hie seet mer, Bro, dee Song ass ass, weess de. Wat méchs de dann? Sou, ja, dann kräischen ech emol e bëssen. Sou, an ech si sou, Bruce ass e Wichser. Nee, natierlech net. Sou, sou all, sou ech filtere jo alles eraus. Wa lo nëmmen de Bruce mer seet, dat ass schäiss, dann, an 50 aner Leit soe mer, dat ass easy, weess de, da sinn ech jo net de Gars, dee seet, de Bruce fënnt mäi Song schäiss, ech releasen dee lo net, oder de Louis oder de Figo fënnt mäi Song schäiss. Mee sou. Dass natierlech, du brauchs ëmmer déi Leit sou ronderëm dech, wou dech motivéieren, der soe wat s de gutt mëss, der soe wat s de schlecht mëss an dann, jo. Ass et dann net oft esou, dat Rapper sou sinn, sou wéi s du, sou einfach Chaoten an si hunn awer sou Manager, déi dann sech ëm dat Ganzt këmmeren? Ech soen, ech wëll elo net iergendeppes an de Raum geheien, mee ech mengen de meeschten Deel vun deene Leit sinn Zumools an Amerika, dat si jo lauter Hood Rats, weess de, esou, keng Ahnung, 50 Cent, ech weess jo net, wéi säi ganzt Déngens ass, mee ech mengen net, datt dee mat 11 Joer nach an d'Schoul gaangen ass oder esou, weess de, dat si jo net esou, weess de, esou, ech, esou, keng Ahnung, esou, ech géing scho soen, datt vill vun deene Rapper Chaote sinn op alle Fall, also safe keng Idioten, well esou P. Diddy oder en Jay-Z si safe keng Idioten. Jay-Z huet mat 26 réischt ugefaang. Ja, an dat ass verréckt. An ech soe mer, ech muss elo dëst Joer percéieren, soss percéieren ech ni, esou, weess de. Mee et ass esou, jo, bah, vill vun deene, also ech sinn der Meenung, vill vun deene Rapper sinn esou Leit, déi kee Plang hunn an déi ee brauchen, deen, wou hinnen dat mécht. Also natierlech si se an deem gutt, datt se gutt kënne rappen, mee awer soss am, am Allgemengen, sou ech hunn och vun esou, Keng Ahnung, bei mär wär wahrscheinlech och gutt wann, also ech hu jo meng Leit, ech hu jo elo sou, also ech hunn e Kolleg vu mär, dee managt meng Saache sou e bëssen an deem en, dass sou ech hie Saache froe wéi sou, kanns de dat maachen, kanns de dat maachen oder deen, deen dat, dat froen. Awer elo ech hunn keen sou Team wou sech sou mat mer hannendru sëtzt fir eppes ze kreéieren. Dowéinst hunn ech einfach just gutt Kollegen, déi och kreativ sinn, déi mer bei esou Saachen hëllefen, well ech sinn och e Gars, ech hunn mäi Kapp, ech wëll meng Saachen, weess de, ech, dat ass meng Konscht, jo. An vill vun deene Rapper hunn dat net, weess de, déi rappen einfach wahrscheinlech fir wierklech aus der Hood ze kommen oder fir Bales ze maachen an déi sinn da frou, dass iergend e Gars do ass, wahrscheinlech iergend e Wäissen, deen him seet, sou, ja dat ass cool, dat ass cool, rap iwwert dat an da méchs de Milliounen, sou. Ja, ja. An Et ass awer och wahrscheinlech méi schwéier fir dech elo, weess, wann de Kuch méi kleng ass, fir dann mat ville Leit kënnen ze deelen. Weess de, Ja, sou en also am amerikanesche léifsten Rapper, deelen ech mat guer kengem de Kuch, esou. ja, sou en Natierlech. amerikanesche Rapper, dee mécht séier mol vill Milliounen an dann kann en déi och Safe, 100 deelen. pro. Sou du mëss net vite fait vill Milliounen. Ja, ja, 100, Voilà. also 100 pro. Also fir eis ass dat alles sécher vill, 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 vill méi schwéier. Ja, voilà. Also am Europa am Allgemengen, ech meng, ech schwätzen och do vu Frankräich a vun, an Amerika ass einfach, keng Ahnung, an ech hunn d'Gefill, wat méi sou s de déi ganz schlecht Saache jo sou vermëttels, sou déi Gang Violence an alles, wat méi. krass de an deeër Saach bass, wat méi schnell s de eropkënns, well Leit dat wëlle gesinn, esou déi esou einfach viral, weess de, esou zum Beispill PGF Nuk, dee ass viral gaangen, well si do iergendzwousch gedanzt hu mat hire Glocks an den Hand an si haten alleguerte Switches op hire Glocks, esou. Bandana och. Bandanas, jo, esou zum Beispill, weess de, du esou. Keng Ahnung, sou Leit déi Rap maachen, natierlech ginn eng Millioun Rapper déi net iwwer violent Saache schwätzen, mee sou Rap huet sech bëssen awer dat Image geholl vun all den, vun all de Museksrichtungen ass sou Rap dat viol, sou dat wat déi meeschte Violence esou verherrlecht. Mee ech fannen awer fréier war dat nach méi krass wéi haut, weess de, haut hues de sou vill Sub-Genres, dass de och vill Rapper hues déi am Fong, keng Ahnung, weess de, déi iwwer soft sinn, wann s de sou wëlls. Jo, 100 pro, sou Drake. Ja. Ja, so, och, ja. Drake ass de gréissten, ja. de gréisste Rapper, ja. deen et gëtt. An hien ass, hie rappt net iwwer voilà. Gun Violence ja. a sou. Mee ech mengen, du muss einfach, egal wat et ass, iergendeppes hunn, wou Leit sou si, wow. Ja. Kuck, am Fong och en interessant Beispill ass Lil Nas X, weess de sou. Ja, deen mécht einfach e Song, deen ass e bësse sou Country. Ja, dat war krass. Also ech hunn dee Song for real gefeiert. Also ech hunn ech hunn mer deen net ugelauschtert, mee ech war sou, okay, krass, an hien huet dat do gemaach. Elo natierlech, also näischt sou géint seng Persona, mee sou ech hu mer elo virun, elo kee Witz, virun ech mengen sou zwou Wochen, heiansdo sinn ech op Youtube an ech klicken einfach ëmmer nëmmen déi Videoen op menger Startsäit. An do war och esou iergendeppes mat Lil Nas X, sou sou Conspiracy Theories, well hie och sou mat sengem, mat sengen Däiwelzeenen an sou, ja, sou hunn ech mer sou déi Video eragekuckt an déi Zeene wou hie lo mécht fannt ech zum Beispill sou säi Country Road, hien ass, fir mech ass hien e One Hit Wonder, sou. Wéi eng Lidder hat hien da lo nach? Ech fannen Two Hit Wonder, hien hat och nach ee krasse Song mam Jack Harlow. Ech weess jo elo guer net wat seng Numbers sinn oder wat fir Streams oder sou hie gemaach huet, mee fir mech, ech kennen hien nëmme mat deem Song an ech kéint och elo net soen, ja dat do ass e Song vun him, sou. Mee hien ass iwwer gudde Marketer mengen ech. So hien Leit schwätzen déi ganzen Zäiten iwwert hien. Industry Baby. Mee ech mengen do differenzéieren halt sou average gutt Rapper an richteg krass famous Rapper déi viral ginn an och laang do bleiwen sech einfach duerch Marketing. Einfach wann s de eppes eng Persona bass déi s de sech och gutt vermarkte léiss an s de dat duerchzitts, dann mengen ech weess de sou ass den next step erreechbar. Safe. Och fir dech elo zum Beispill. 100 Prozent. Wat ass dann däin next Zil sou? Mäin Zil ass einfach, boah, keng Ahnung, schwéier ze soen. Mäin Zil ass einfach, ging ech soen, d'Qualitéit vu menger Musek net ze behalen, mee ëmmer besser ze ginn. Also, weess de, natierlech iergendswann geet et guer net méi. Iergendswann erreechs de däi Peak, wou s de net méi krass kanns maachen, mee Ech sinn nach laang net do an ech jo esou vu menge Kollegen, déi och nach net esou wäit sinn an der an der Musek oder esou, fannen ech och, dass nach dausendmol méi Krasses ka kommen. An mäin Zil ass einfach, mech an der Musek esou weider ze entwéckelen, wéi, also dass ech dono ka soen, ech si frou domadder, wéi et sech elo weiderentwéckelt huet an einfach esou. Jo, esou e bëssen, esou, wéi soll ech soen, dat ass schwéier. Ech krut, déi Fro krut ech och nach ni gestallt, esou, dowéinst, ech, dat ass Freestyle alles. Jo, jo, safe, safe. Mee ech si, dat ass wéi gesot, bei mär sinn alles spontan. Ech war ëmmer esou, wat kéinte si mech iwwerhaapt froen? Mee jo, bon. Jo, Mee ass däin Zil eng Kéier esou famous ze ginn oder esou vill Suen domat ze maachen? Ech, ech, ech sinn der Meenung, wann s de der dat als Zil setz, nëmmen dat, da wäers de et ni erreechen. Weess de, sou, dat däerf net den Déngens sinn, weess de, sou den, ja genau, den Drive, well sou, wéi vill Leit wëlle famous ginn oder wéi vill Leit wëlle vill Suen um Konto hunn, sou. An, an ech mengen, dat däerf, dat däerf wierklech net d'Motivatioun sinn. Wat meng Motivatioun ass, villäit sou, Konscht ze maachen, déi laang erhale bleift. Sou, villäit, villäit, ech weess jo net, ech weess jo guer net, wéi mäi Wee ass. Dat ass jo dat Interessant ass bei eis Mënschen, mär kënne jo net wësse wat kënnt. Ka jo sinn, datt ech, keng Ahnung, mat 50 Joer och nach Musek maachen an dann iergendeppes sou, wat guer net, wat ni gepasst huet, wat ni meng Déngens war an domadder erreechen ech iergendeppes. Oder, keng Ahnung, an 10 Joer soen ech mer, ech mole Biller oder ech. Ginn, keng Ahnung, Grafik, mir kënnen alles maachen, wat mer wëllen, weess de. Sou, nëmme well s de iergendeppes ausgewielt hues, heescht dat net, dass de dat anert net kanns maachen. Esou Michael Jordan huet och, Michael Jordan huet Golf gespillt, nee? Oder iergend esou eppes, oder Baseball? Football. Ja, Nee, Baseball, Baseball. Baseball. Wee war dann de, ja, och iergendee Golf gespillt, mä dat ass genau esou eppes. An ech fannen, als Zil däerf einfach net de Succès sinn, mee Sou, ech hoffen einfach, dass ech eppes maachen, wat erhale bleift, wou Leit sech drun erënneren, villäit wann ech eng Kéier net méi do sinn oder sou, dass Leit soen sou, ok, dat war krass, wat dee gemaach huet. Sou, dat ass éischter mäin Zil. Mee wéi stells de dann däi Liewe sou mat 40 vir? Mat 40? Weess de, oder kucks de einfach net sou wäit, well. Ech, ech sinn éierlech, ech kucken net sou wäit, well et mer sou. Angscht mécht. Ja. Sou, mee sou, sou Saachen. Dach, du muss der jo awer iergendwéi bëssen iwwerleeën. Natierlech, ech maache mer och esou Zukunftsgedanken a sou, wat ech wëll maachen a wat, mee ech sinn éierlech mat iech, ech sinn esou, doranner iwwerleeën ech net vill, well ech esou, Kënschtler. Nee, bon, ech hu bëssen Angscht virun der Zukunft, sinn éierlech, ech hunn Angscht virum al ginn a sou. Sou, an dat si sou, dowéinst maachen ech mer net vill Gedanken. Ech hoffen einfach, dass et mer mat 40 Joer gutt geet, dass ech, dass déi Mënschen, déi ronderëm sinn, gesond sinn an dat maachen, wat se wëllen a Suen hunn an net musse struggelen. Ech hoffen, dat ass einfach dat, wat am wichtegsten ass. Ech hoffen, ech hoffen einfach, dass ech, egal wat ech elo a mengem Liewen nach maachen, Oder wat ech, jo, esou wat ech starten oder wat ech, jo, ebe maachen, dass, dass ech eppes domadder erreecht hunn, egal wat et elo ass. A sou wann ech mat 40 Joer eben eppes aneschtes maachen, ech hoffen einfach, sou ech, dat ass elo keen Zil, dass ech mer soen, ech wëll dann, keng Ahnung, e Lambo hunn an ech wëll eng Fra mat 4 Kanner hunn an ech wëll, sou dat, dat net. Wéi vill Kanner dann? Boah, keng Ahnung. Wisou hues de Angscht virum al ginn? Well ech Angscht hu virun allem. Ech hunn Angscht krank ze ginn. Ech si wierklech esou egal, esou Saache maache mech mega mal. Esou, esou, boah, keng Ahnung. An esou einfach. Sou, ech weess net, ech weess net. Dat ass einfach sou eng Saach, wou, wou ech einfach sou, dat ass sou meng Angscht. Dat ass interessant, well s de op der enger Säit jo guer net verkappt bass fir vill Guer net, Saachen. an dat ass sou, dat ass sou dat Eenzegt. Ja. An sou einfach, ech hunn einfach Angscht, dass et einfach eng Kéier sou fäerdeg ass. Dat ass sou bei mär, egal wat, sou einfach back, ass fäerdeg, egal wat s de gemaach hues. Du hues iergendeppes opgebaut an, keng Ahnung, gees iwwer d'Strooss, gëss vum Bus iwwer an sou bang, an dat ass. Alles sou, keng Ahnung, dat mécht mir Angscht iergendzwéi. Et kann iwwer schnell goen. Ja. Also fir jiddereen. Mee wann et sou ass, dann ass et sou. Dann ass et och egal. Natierlech, sou, Dann ass ech fir menge dech wann egal, sou, ja, ech menge wann een sou, du weess, et weess een jo net wat duerno kënnt, mee ech mengen net, datt dat esou vill Roll spillt Well dat, fir sech selwer, ja. weess de sou. Dat ass ëmmer, weess de, wann ech esou verkappt sinn, da soen ech mer einfach sou, am Fong, et ass egal wat am Futur ass, weess de, sou, wa, so mer, et wär iergendwann eng Kéier sou eriwwer, okay. Sou, so what? Da wëll ech net, also ech probéieren, dat ass natierlech méi einfach gesot wéi gemaach, mee ech probéiere sou net haut ze verschwenden oder ze verschäissen, andeems ech iwwer muer nodenken. Gutt. Ja, safe. Esou sinn ech. Bass Philosoph. Ech ma sou, wann ech mar iergendeppes hunn, zum Beispill haut dat mam Podcast, esou nëmmen haut hunn ech mech esou doriwwer esou e bësse gestresst. Ech war esou, okay, haut muss ech dohin, ne, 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 mee soss Hunn ech mer net esou, ech sinn ëmmer esou den Dag selwer, dat zielt ëmmer nëmmen den Dag selwer, dat wat virdrunner war ass am Fong egal an dat wat dono kënnt ass och egal, dat ass esou am Dag einfach liewen. Gutt, ja. A wat méchs de soss nach esou? Méchs de Sport oder méchs de Boah, ech hunn ëmmer Sport gemaach, vill. Wat dann? Mee Basket? Taekwondo. Taekwondo? Ja, dat hunn ech ëmmer gemaach, do war ech och relativ gutt dran, ech hunn schwaarz Ceinture. Jo, dat hunn ech esou vu 4 meng ech bis 14 gemaach, 10 Joer. An dann soss net vill am Liewen, einfach ech hänken déi ganze Zäit ëmmer menge Kollegen einfach. Dat ass esou witzeg wann s de laachs einfach esou. Ja, dat ass, ja, wat soll ech soen, esou ech mengen esou. Keng Ahnung. Wierklech, dat ass einfach, all Dag maan ech eppes aneschtes, soe mer esou. Okay. Awer och iergendzwousch erëm dat nämmlecht, mee jo. Ech hu mech nach gefrot, wat ass deng Meenung zu Drogen? Meng Meenung zu Drogen? Boah, also Leit déi mech kennen, mengen dass ech zimlech liberal sinn an deem Thema wat dat ugeet. Mee ech so, also ech soe esou, Soulaangs de Drogen hëls fir de recreational use, dass de einfach wëlls high ginn oder steif ginn oder sou, fannen ech et net schlëmm. wann et eng gewësse Mooss huet. Zum Beispill, keng Ahnung, ech kenne bal keen, deen net kifft. Esou, an esou alleguerte meng Kolleegen, a Figo ass dat bescht Beispill, ech mengen de Figo fëmmt esou 30 Jaaxen den Dag, esou déi ganz Zäit um Fëmmen, mee bon, een dréint och net un der Felg, soe mer esou, een ass net komesch doduercher oder esou, an da fannen ech dat ok, wann s de weess wat, mee esou soubal s de et hëls fir Saachen ze verdrängen oder Saachen, jo einfach esou Problemer aus dem Wee ze goen, fänkt et un e Problem ze ginn. An do fannen ech ass dat allerschlëmmste wat s de kanns maachen ass esou Medikamenter huele fir dat ze maachen oder esou eben Alkohol ze drénken, well zum Beispill ech drénke guer keen Alkohol, guer net. Ech hunn elo wou mer zu Berlin waren, goufen et natierlech Owenter wou ech esou gedronk hunn, mee Do war och ee vun deenen Owenter, wou gemaach huet, datt ech net méi drénken an do hunn ech sou 3 Fläsche Wäin gedronk an ech hunn an den Taxi gekatzt an alles an säitdeem drénken ech keen Alkohol méi. Mee sou ech kann just jiddwerengem op de Wee ginn, deen sech interesséiert eng Kéier sou Saachen ze huelen, et responsabel ze maachen, wann en et mécht an wann wann een, soe mer sou, Peer Pressure kritt. Well deng Kollegen, sou fir déi Leit déi dat kucken, wann deng Kollege soen du solls kiffen, maach et net einfach sou. An wann deng Kollege soen et ass witzeg, keng Ahnung, iergend eng Pëll ze huelen, maach et och net, wann s de et net wierklech selwer wëlls, dech informéiert hues iwwert déi Saachen an d'Konsequenze weess. Well et mécht vill ze vill futti wéi et gutt mécht an dowéinst also all Mënsch, ech sinn net, ech sinn net Virbildpersoun, ech sinn och net jidderengem dobausse seng Papp an et ass mer och wierklech schäisegal, ech soen dat esou, et ass net fir iergendeen esou unzegräifen oder esou, mee et ass wierklech mär egal wat aner Leit dobausse maachen, ech wëll och net fir iergendeen eng Virbildfunktioun sinn, ech ka just soen, wann der et maacht, net, also net domm sinn, responsabel an am beschten einfach guer net. Gutt. Sou, méi kann ech dozou net soen. Ech sinn, well, keng Ahnung, wie sinn ech fir de Leit ze soen, jo maach et net. Sou, du bass ëmmer däin eegene Kapp, du bass däin eegene Mënsch, dat ass däin eegene Kierper, du kanns domadder maache wat s de wëlls. A wann s de e futti wëlls maachen, ass dat däi Pech. Sou ass dat meng Meenung a sou gouf ech och ëmmer esou. Meng Eltere sinn och bësse sou doranner, si si wëssen natierlech esou, dass ech kiffen an dass ech schonn, keng Ahnung, aner Saache gemaach hunn oder esou. An si si sou, dass däi Kierper esou, natierlech, ech sinn deng Mamm oder ech sinn däi Papp an ech soen der esou, hal op mat deem Schäiss, esou, mee esou, dass däi Kierper, du verschäiss der et selwer. An dat, mengen ech, muss all Mënsch, deen Drogen hëlt, muss och bewosst sinn, dass du dech selwer domadder futti méchs. Du méchs net nëmmen deng Relatioun zu aner Mënsche futti, mee du méchs dech selwer, du, deng Persoun, well egal wat s du hëls, du esou. Däi Kapp ass net gutt an däi Kierper ass och net gutt op alle Fall. An dowéinst. Mee brauchs du et fir Musek ze maachen? Esou trick question. War eng eng Zäit war ech full, jo do hunn ech et gebraucht. Elo mëttlerweil sinn ech erstaunt wann ech sober sinn, datt ech mer esou sou, wow ok krass. Wéi sinn ech elo op dat komm? Sou, an da sinn ech sou, sober sinn ass am Fong mëll, sou, sou dat sinn ech. Mee sou, ech soe mer sou, dat wat ech brauch fir opzehuelen ass, dat kléngt elo domm, ech wëll, ech wëll dat och eigentlech net sou soen, mee ech géing léier wann ech et net géing soen, ass datt ech sou kiffen dobäi. Sou, dat berouegt mech einfach, ech sou. Dat ass och Gewunnecht, well elo, ech mengen, ech kiffe scho bal 10 Joer mat 22, ech wollt 14, 13, 13 Joer ugefaangen a mat 14 Joer esou all Dag. Wierklech? Ja. Krass. Ech mengen, et géif och ouni goen, mee et ass sécher Gewunnecht. Natierlech, safe, et géing ouni goen. Ech si mer zu 100 Prozent sécher. Mee et ass einfach Gewunnecht, sou, an zemools sou Mort, wat esou mortell ass, ass wann s de bei de, bei den Denis an de Studio gees, gees mol eran, bass mol als éischten däi Jacks an dann ass sou, ah, wat maache mer? Fëmms du, Mee mëss du och No Drug November mam Bruce? Nee. Nee? Nee. Gees du net hin? Nee, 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 ech ginn zou. Ja, dat ass wouer, ja. Bon, ech hunn eng Kéier probéiert mam Bruce, dat war och zu Berlin, do war puer Kollege bei mer, hunn ech 3 Deeg net gefëmmt. An da war iergendswéi sou eng Zeen, dass sou e Kolleg vu mär gepresst gouf op enger Gare an hie war do, hie war déck mal a mir missten eis do boxen an hie war déck ënner Stress an hie war sou, Schäiss op deen No Drug November, looss elo fett de Jacques fëmmen goen. An da war ech sou, ok, vas-y. An dann hu mer, hu mer sou, an jo, e Kolleg wou do war, huet dat och net respektéiert, e steet moies schonn op vun der Couche, hie steet op, hie kifft do niewent eis an sou, wann een niewent mer fëmmt, da kann ech, da muss ech sou, looss mol. Fëmmen, well, ja, keng Ahnung. Sou No Drug November, natierlech, ech géing et gäre matmaachen, mee ech sinn. Nach ze jonk dofir. Ja, nach ze jonk. Ech sinn nach ze jonk fir No Drug November. Sinn nach iergendwelch Themen, wou mer net ugeschwat hunn, wou s de gär wéilts driwwer schwätzen? Boah, einfach sou, boah, ech. Gëtt iergendeppes ze promoten, iergendeppes? Ah, ze promoten, bon, ech hunn en Tape elo Enn Februar. Ech wollt dat den 28. Februar, einfach leschten Dag vum Februar erausbréngen. An do sinn, mengen ech, 6 däitsch Songs. Cool. 6 däitsch Songs drop. Vun dir däitsch? Vu mär däitsch, ah, nice. Ja, ja, safe. Ech kann iech nom Interview kann ech iech e Song weisen. Mhm. Also nom Podcast. Do sinn 6 däitsch Songs drop a 6 lëtzebuergesch Songs, okay. wann ech mech net ieren. Okay. Feature? Features Bruce. Mhm. Ähm, Ween ass nach do? E Feature mam Trap Polo, mam Trap. An dann hunn ech nach ee Song mam Rico, dee weess ech net, ob ech op Tape maachen. Dat sinn och Jungs ebe vu mär all, déi Musek maachen. An da jo, soss wollt ech nach sou e puer däitsch Kënschtler drop hunn, also zwee Stéck. An jo, dat, dat kënnt eraus 28. Dezember, Februar, 28. Februar kënnt dat eraus. Ech weess nach net, wéi ech et nennen. Warscheinlech iergendeppes, wat ze dinn huet mat mengem Merch. Dat ass deen do T-Shirt. I steal my grandma's medication. Dat kéint och e bëssen dodrower erausféieren, wat meng Meenung zu Drogen ass. Dann, Figo, komm eng Kéier. Ah jo, stell och deng gëlle Fro. Sou, dat ass de Rich Kid T-Shirt. Well Leit mengen ech ging se all ofzéien, mee dat ass net wouer, ech si just e räicht Kand. Ech si just e räicht Kand, mäi Papp huet vill Suen, Mann. Wat, loosst mech all a Rou, Mann. Féckt Iech einfach, Mann. Déi Leit erziele Ligen. Ja, an ja, dat, ech mengen dat wäert iergendeppes domadder ze dinn hunn. An jo. An den T-Shirt kann een och gewannen, gell? Den T-Shirt, ah jo, den T-Shirt kann ee gewannen, den Rich Kid T-Shirt, well ech mengen mir hu vill Rich Kids hei a Lëtzebuerg an dat sprécht vill Leit un. Dowéinst, ah jo, dee kann ee gewannen. Size L ass bësse méi slim geschafft. Wat ass d'gëlle Fro? Gëlle Fro ass, wéi vill Songs ech opgeholl hunn, also enregistréiert hunn am Ganzen, awer nëmmen op mengem Laptop an dem Nivo sengem Laptop. Well soss mat all de Songs mengen ech ass bëssen ze vill oder ze, ech weess net. Also insgesamt Release an net Released, wéi vill? Nee nee, ouni déi Released Songs, nëmmen unreleased Songs wou op mengem Laptop sinn an dem Nibo sengem Laptop. Ok, vas-y. Wëlls de nach iergendeppes soen? Leschte Message. Lescht Wuert. Iergendeppes soen? Un deng Fans. Soll ech och esou motivational speech? Ja, vas-y. Ok, dann waart ech man Pressure. Esou, ech lehne mech esou. Vas-y. Kanner, Jugendlecher dobaussen, lauschtert zu engem gewësse Grad ëmmer op är Elteren. Loosst iech net alles gefalen, vu kengem. An maacht dat wat der gär hutt. Gitt an d'Schoul, huelt keng Drogen, maacht Sport. Ja, einfach normal sinn, géing ech soen. An, ah jo, don't die acting funny op alle Fall, dat ass och wichteg, Kanner. Also gitt net drop, andeems der mengt, dass der witzeg sidd. Vas-y. An dat aller, allerlescht, du kanns nach eng Fro un eisen nächste Gaascht stellen. Iergendeng Fro, Ah jo, wat war d'Fro nach wou s du random wëlls. Ah, wa, wa, fir den nächste Gaascht, wou do ass, ech weess net, wat s de mëss, ech weess net, wat deng Déngens ass, däi Metier, mee wat war deng witzegsten Fan-Encounter oder Persoun, déi dech erkannt huet? Jo. Kann man souguer froen. Sou, wat ass dat Witzegst? Ok, villmools Merci, villmools Merci fir d'Nolauschteren, bis nächst Kéier. Villmools Merci och, ciao ciao. Ciao.